D amɣar azemni. D amɣar azemni n tmedyazt. Ur teẓriḍ ara anwa? Atan ɣur-k. Lektab Tiggura, yiwen lkulunel Vigny Aneton, kra isefra-s yernu ad d-ccitweɣ. Asmi t-ṭṭfen, mi d-iruḥ le général Meyssac, yerẓa-d la vallée de la Soummam, yerẓa-d le Constantinois, ulin-d s Tizi, yenṭeq umedyaz yellan di lawan-nni. Yenna-yas: "Ata yekka-d si Tizi s lɛesker yakk d lguman, yerna-d s lkid iḥili, iɣleb-aɣ s zzad yeqwan, zzad l'armement. D Faḍma n Sumer i d-yewwi ay iẓri-w idammen fnan." Faḍma n Sumer mi tt-ṭṭfen, mi d-terra tamekḥelt-is i le capitaine Vermorel, tenna-yas: "Ad ruḥeɣ ad ǧǧeɣ axxam-iw bu sebɛa tgejda yerṣan. Ad ruḥeɣ ad ǧǧeɣ lmelk-iw ucbiḥ bu temguṭ yefsan. Ad ruḥeɣ ad ǧǧeɣ atmaten-iw am yitbiren di lmizan. Amek weltma-tsen tameṭṭut tettwaṭṭef, nitni ur ttwaṭṭfen ara?" Ḍeggren-d ifassen-nsen ɣer les menottes. Mi tent-id-wwin, l'armée d'Afrique, lgumya, ur tent-qudren ara deg ubrid. Tedduɣer-d ɣer deffir, twala kra deg-sent la ttrunt. Nettat ur tettagad la lmut, la yiwen. Tenṭeq ɣur-sent, tenna-yas: "Ɣas yewwi-yaɣ-d uḥemmal, ɣas d timerha n uṛumi, d tulawin d wawal yecmet fell-aɣ imeṭṭi. Siweḍ ṛṛeḥma i ddaw wakal, yal amnafeq anda yeɣli, kfan yergazen at wuzzal, wid d-yeggran bḥal ulli." Dagi teɣleḍ, ur teẓri ara belli ur s-d-qqimen ara yergazen yellan di tcekkirt, imi sen-zzin rebɛa les généraux d lmaréchal, le général Mac-Mahon, Maysat, Renaud, Yusef et le maréchal Randon. Kfan-ten. Lukan ad s-sleɣ akka ass kamel, werǧin ad ɛyuɣ seg-s.